Kenapa sih batuk lebih lama sembuh daripada pilek? Sering kan anak udah nggak pilek tapi batuknya masih aja bertahan. Jadi gini, batuk itu bisa lebih lama bertahan karena saluran pernafasan anak yang masih iritasi. Atau bisa juga karena infeksi yang belum sepenuhnya hilang. Nah ini yang bikin batuknya nggak kunjung membaik, padahal pileknya udah mendingan. Kalau batuk anak belum juga reda, coba deh bun kasih madu Flybi aja. Madu Flybi, madu alami yang bantu redakan batuk anak dengan alami. Karena madu Flybi punya kandungan antibakteri yang bisa redakan infeksi. Nggak cuma itu, Flybi juga bantu melapisi dan menenangkan tenggorokan si kecil. Gak usah pusing lagi sama batuk pilek anak. Pilih madu Flybi aja. Pesan sekarang juga ya bun.